Grazie a Jorge e Laura per avermi invitato a questo Ice Bucket Challenge e io vorrei invitare Tony Cairoli, Marco Materazzi, Cesare Cremonini e Ralf. Ya, perjalanan hidup itu seperti lintasan balap, nggak ada ubahnya, ada kelok-beloknya, ada turunannya, ada tanjakannya. Ah, kalau seperti di tikungan itu kan, kalau nggak hati-hati kita diselip kawan itu, kalau nggak kita yang masisik kawan, siapa cepat dia dapat. No problem, it's okay aja bagi saya. Makanan yang lamak tu yo makanan Minang nyo, kan terkenal di ma-ma kan, di Italia, di Spanyol, patang ko ado makan di Manchester United kan, restoran Padang. Hanyo lataknyo lah asam padeh biawak kan, gulai kapalo baruak, ado lo randang tungau, ado biawak sakadang iko patang ko kan, onde mande, kalang itu lamak bana nyo, cirem bacek carik su. Samba lado tanak, onde itu subhanallah lamak samba tu mah. Apolagi pakai bada kan, campua jo jariang onde. Lain lo padeh-padeh tu mah. Taragak jadi ya. Ah, beko sayua kan pucuak parancih kan. Ah, beko ado lo uwak taruang kan. Ah, pakai lo kariang tukai. Onde jo subhanallah lamak. Bagi saya makan itu sumbarang aja sambalnya, no problem gitu. Yang penting ada lado, kalau nggak ada lado, ndak terlulur nasi itu sama saya itu. Kalau nggak ada lado? Ya digiling aja, kalau nggak ada lado digiling sendiri kan bisa itu. Pokoknya makan itu harus ada lado, kalau nggak ada lado nggak bisa saya. Aden jujur sajo, dang, kalau makan jo sendok tu mah, baa lah yo, kurang lasuah se raso tu nyo. Lamak lah makan jo tangan lah nyo. Bisa awak galimang-galimangan lado tu kan. Ah, batambuah-tambuah makan. Namo iduik tu yo banyak masalah nyo. Alun lai awak lah masalah ko lado mah. Di jalan ni se, itu nyo. Ndak usah dipikia bana. No problem, it's okay aja gitu. Ko ado dimakan, ko ndak ado, apo ka dimakan kan, utang lo kan itu. Santai se iduik ko. Urang santiang mak lo dah pacaran dan cubolah bapikia logika itu dang ah. Ah, nelpon lah malam tu, abih pitih dah, abih pulsa dah. Ah, guno tu ah, atau pai jalan beko ko nah. Ah, lah pitih kalua lo liak. Rancak lah disimpan pitih tu, agiah ka urang gaek. Ya, sekarang musim penghujan kan wajar lah kolor itu tidak kering kita jemur kan, lambok-lambok sedikit, pakai aja gitu. No problem, it's okay aja, pandai-pandai kita aja gitu main siasatinya. Ya memang agak gali-gali. Lado kini ya memang agak maha mah, sampai 50 ribu lado patang ko dah bali sakilo mah. Paniang den dah, baa lo lah makan dak jo lado dang. Dapek aka dah patang ko kan. Den bali lado giliang agak 5 ribu kan, den dadar talua ciek. Ah, tu lah lamak tu mah, no problem, it's okay aja. Kalau ka mancari pasangan iduik yang serius ko yo di inok manuang bana dulu, jan asa-asa piliah se. Aku mentang-mentang rancak kan seksi atau langsuang se namuah itu doh. Ah, no problem, it's okay aja, budak-budak saketek tarimo se lah. Yang penting nyo elok kan, nyaman wak jo nyo. Yang penting bana pandai masak. Mantan saya dulu bervariasi ragamnya kan, ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang cantik gitu kan. Ah, ada juga yang bentuk bingkaruang gitu, ada yang bentuk cilapuik gai, ado lo nan indak bantuak urang gai gitu. Ah, pokoknya jumlahnyo itu ganok lah, indak lo takasih dek den lai doh, ha. Kalau masalah perempuan kamu sebut sama saya, berpengalaman lah saya nye. Wajah cantik itu jangan ketipu kamu, kebiasaan buruknya itu ha yang bikin gak tahan gitu. Seperti mencuki-cuki ciri iduang kan, manggaik-gaik karampang gitu. Patah selero dek nyo. Lai ado cewek den patang ko, badan itu gapuak, maleba, gambuang, ha, tu. Aden suruah diet nyo, ndak muah diet, aden putuih salai paneh ati den dek nyo, ah, rancak lah jo kabau den bacewek nyo itu. Hidup ini sebenarnya no problem, it's okay aja. Kamu aja yang menyusahkan diri kamu sendiri. Sumber masalah itu letaknya di otak. Banyak kali yang kamu pikirkan hal-hal yang tidak penting. Utak awak ciek je, banyak lo ka dipikiran, sakik lo utak awak dek nyo. Nan paralu-paralu se lah. Ya, namanya makan jaring sama petai, dia agak busuk angok kita secara gitu kan. Ah, no problem, it's okay aja itu. Ah, because rasanya kan lamak juga digoreng, dikalio, digulai, dicampur pucuak parancih saketek, onde mande, bacik carik raso itu mah dang. Aduh lai. Kemarin malam, apak uwo saya datang dari kampung bawa durian. Saya suka sama durian, saya makan cepat-cepat kan. Eh, nyatanya terlulur incatnya sama saya kan. Tercekik. Saya sebelum balap itu makan gorengan dulu, seperti bakwan, tahu isi, godok pisang, pisang kapik, salah lauak, onde mande, nyo bacarik-carik, suai je den lamak bana ko ha. Lasuah balap-balap tu dari tikungan tu sabana sero mah, ndak masalah dek tu. Ya begitulah ibu-ibu bawa motor kan, sen ke kiri, belok ke kanan. Kadang sen di kanan ndak juga belok-belok kan, larinya lambat ndak pula menepi kan, di tengah pula dia jalan. Ya memang agak manggerumeh juga kita melihatnya dikit kan. Tapi diharap dimaklumin aja gitu. Namanya ibu-ibu, no problem, it's okay aja. Samba nan lamak tu yo jariangnyo ko ndak patai. Ma ado samba nan lamak sandiri tu, urang pambukak salero makan tu, urang. Apolagi kalio jariang tu. Nyo cek carik sajo dan WC yo gariang di stek mah, tapi ndak baa doh. No problem, it's okay.